ma mia che spettacolo ragazzi in bici e colazione leggera perché se no non riesco a pedalare banda in bicicletta mamma mia comunque questa la bici è un tic al top mamma mia che ciclista no vabbè sta pieno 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 tema e altro va bene la sella va bene ci tocchi spostate più qua sposta la testa meglio usate dai usate o tira sul coschino montagna respiri l'aria buona io sento una puzza di merda e ne vero una puzza di merda incredibile Sa Guarda la montagna una b Ma che cazzo sto fa Dai Enzo Capo A Sì infatti ti assomiglio C'è proprio un asino Che belli Sta pieno di vacche pure Stasera ci divertimo Dai giù con sto campanello Scampana E' uscito un nuovo featuring Musicale Nonna Maria, nonno Faustino Sfera e basta, blanco, basta Vi dico per niente Fate swipe Fa, swipe E vedi di cosa si tratta Dormimo? Mi sa che dormimo Si stradano tutti Che spettacolo Eccolo tutto il gruppo Oh al completo Grande Nico Ti sei asciupato da stamattina Madonna santa Sei una silhouette Giorgia non ride che ti mettiamo le rotine Ah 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 Che ridi Faccio una pausa Birretta Vi faccio vedere questa grandissima vincita Subitù questa settimana Una Playstation 5 a 0.85 Centesimi di euro Guardate Tutto con me nella sezione luxury Eccola qua Guardate che lavoro Mamma mia sto Submariner Top Porsche Mamma mia Prezzi pazzeschi Ora andiamo sulla sezione Apple Guardate quanti prodotti Apple Anche a prezzi vantaggiosissimi Cioè raga che ve lo dico a fa? Fate swipe Vi do 10 puntate Per provare a vincere Subitù Vi do 10 puntate Vi do 10 puntate Non parlo da queste cose Gli italiani erano ricchi E non c'ho ogni solda Putta mia Sta a fare frate Federico Qui partimo Qui si parte Qui si parte Ha avuto l'onore Di salire sulla Ford Stasera gli sta tutti Stasera gli sta tutti Stasera gli sta tutti Scusa scusa Sui caneteli Sui caneteli Giorgia Allora La laguna dei coccodrilli Mamma mia ragazzi Che spettacolo Anche l'estate è proprio bella la montagna Dormimo Dormimo Quello Quel posticino lì Che sembra un circo Ora Vediamo chi lo riconosce E chi c'è stato Soprattutto E speriamo le tornacce Dovresti mettere il cervo A forte dei marmi Piatto forte C'è scrivi Con la polenta Un po' lenta Tutti al forno Esatto Dormimo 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 Dormimo